vẽenega tɩ d kẽem boaala sẽnde. Naam, yiib n soab mosã wã, shahadatu shahidaini adlaini, yaa kaset rãmbã yiibu sẽn na n maan kaseto tɩ nin-kãensã rãmbã me yaa neb sẽn yaa tẽeg-tɩrg rãmba, neb sẽn yaa tẽeg-tɩrg rãmba, rall bãmba rãmbã sã wã tab n maan kaseto, rall d tõe n yika ned n sari, tõe n bʋʋ ned n sari. Naam, donc wakat kãnga ad yaa yel-kãensã a yiibã mosã wã la b na n tike n yetɩ neda sẽn tʋm wotone wã n yaa wala rãamã la a yũ wã, yaa yel-kãngã la b tik n na n bao wala n sari. Yãmb na n yã tɩ d goma sã yaa ne wala sẽn dagenda roogẽ, ne wala ned sã wa tog yũna tɩ b sẽn sõm n yika wala ka a sõora. Naam, wakat kãng mosã wã b tɩ واختلف الفقهاء في ثبوته بالرائحة. La moẽmã mosã yaa wala yɩɩ mosã wa la sã wa tog n miki tɩ est ce que tõnd paama wala bõe rãamde neda noorɛ, wala bõe tõnd neem tɩ wala rãam yĩngu n yit wala neda noor woto wã, yalla tɩ n tika rẽ na n bao a sari bɩ bõe pa tɩ n tik rẽ na n bao a sari sekame tɩ b bao a sari bɩ tõnd sẽn kell n maana tɩ tɩ rãam yĩngu yita wala a zagd noorẽ wã, yalla yẽnda yaa dalil sẽn sek b yika sari bɩ pa sekre. Rall zĩ-kãng mosã wã wẽmba na n lagm n kʋʋ vẽenem ne wala alhaal kãngã wotone. فذهبت المالكية إلى أنه مالكي wẽem ye bãmb me yeelame tɩ b sã n tog mik tɩ bũmb rãam yĩng neda noorẽ la be tɩ يجب الحد, wakat kãnga yaa tɩ la tɩ b yika sari kɔ إذا شهد بالرائحة عند الحاكم شاهدان عدلان, tɩ wala bʋ-bʋʋdã nengẽ b wa n tog n kõ kaset neb a yiiba wa n tog n kõ kaset sẽn yaa tẽeg-tɩrg rãmba, tɩ bãmb maana kaset ne wala rãam yũng n yita zagl noorẽ wã, la tɩ wakat kãngã yaa tɩ la sã yaa wala malikiya rãmba bãmb yãaba kɔ لأنها تدل على الشرب, bale rãamã yũu yaa dalil n tikdi t'a maana t'a yũ rãam kɔ, rãamã yũuga b yãbe rãamã yũuga yaa n tikr rẽnda n wilgdo woto la malikiya rãmba bãmba maana bãmb wa n tog n gãneg woto, tɩ la bãmb lebg yeele tɩ sã yaa neb la rãamã yũuga bilgd buudu كدلالة الصوت والخط. Yãmb pa me yaa wala fo na n wʋm bũmb rãamde bũmb kigar kɔ la wala b gʋlsa gʋlsgo tɩ yẽ fãa yaa dalila. Yãmb la sã mi tɩ bõ wala ad bɩ fo zĩime n wʋm bũmb rãamde bũmb wʋlgo, donc tɩ be a bʋr-kãngã pa zaalem rall sã n zika tɩ wala wakat ninga b mi n tɩ n tika wala bʋrgo sẽn maane tɩ yaa wala dalil maa kaset maa gʋlsgo sẽn dẽese tɩ yaa kaset yaa, donc rãamã me yũugame yẽ me tɩ yaa kaset kɔ b yaa be bale wala bũmb n maan tɩ b yaa gʋlsem sẽn gʋls woto maa tɩ d sĩa tɩɩre. Yãmb la mi tɩ rũndã rũndã wã b mi n tikra wala yel-kãensã n bool neba tɩ zagla pa wa me n gʋlsgda woto maa pa wa sĩa tɩɩr la woto, donc yaa bõe n kat sẽn dẽes wa b yaa bɩ, donc sã n zikame tɩ b tikra wala rẽnda tɩ yaa kaseto, rãamã yũugame yẽ me yaa kaset woto la malikiya rãmba bãmb wa n tog n yeel woto kɔ. Naam, rẽn gɩta beel yãmba malikiya menga yãmba na n gese a malikiya rãmb la loa rãmba zabdame la tõnd Afrika tõnd yeelame tɩ yaa malikiya sora la tõnd gad n tʋmna, alors que malikiya rãmbã bãmba sã gãdba tara kãng meng kɔ b yaa be. Naam, وذهب أبو حنيفة والشافعي، إمام أبو حنيفة الإمام الشافعي بما يا زين بين مالكية ربنا. نعم، كي ولا راما يوا ويا بما يلمي تي هو تو ميك تي رام يولا بوم نت نوري أنه لا يثبت الحد بالرائحة، أبا سيكتو بولي رسيكو ينا يبسيك كوي بل تبوي لوجود الشبهة، بل أكي يلجيتسي كوي يلا هي بوي مباتولو يا فاسيكو يلجيتسي يا سيكنا سامسم ده كوكو وما يبي والروائح تتشابه بل yũurã n bõng wõnda taaba bũmb ning yũug tõe n wõnda rãam yũuga, bũmb ning yũug tõe n wõnda rãam yũuga, fo mengã tõe n wʋm wa rãam a. Yaa wala, yaa wala bõe, yaa wala na n yũuda bũmba wã yaa be. Donc wakat kãngã bãmb yeelame tɩ yã pa sekre b bo neda sẽn والحدود la tʋlsb yik nebã yaa تدرأ بالشبهات sã wa tʋg n zĩk tɩ bũmba menga yel-gẽd sẽn be be b yetɩ aya b pa na yik neda sari kɔa ne wala sẽn yaa sikda sãmb sẽn be tʋʋmdã pʋgẽ yãmb pa yaa be. والاحتمال كونه مخلوطا ما tõe tɩ yaa bũmb tɩ yaa yɛl n karem taabã pʋgẽ kɔ yɛl n karem taab mosã wã yaa pa sekd wala sek yikr ye أو مكرها على شربه ما neda meng yaa tõe tɩ b modga neda wa n forsa wa yãmb yetɩ yãmb wʋmda raamã yũ yaa tõe tɩ neda menga yaa bõn modg wa la b sẽn modg neda mosã tɩ yãmb wʋm raam yũngu tɩ yãmb yet a tõnd wʋm raamã yũngã mosã tɩ na n bʋʋ fo sari la la bʋʋda sã wa tʋg yaa wotone la ba yaa be. نعم، ولأن غير الخمر لازم هم بين راما يشاركها في رائحتها يلا تابن بي تبيوما بتوغيا ولا راما يومو كما يبي يرين إمام أبو حنيفة لا إمام الشافعي بام فساكا كو ما بني هاجي كم تفوي ما بقى يام بوس كوي يا بني يو بي ون رام يو ولا بني يو بي ون رام يو تنتي يسنا من بي t'a yũngã me wãnda wa rãam yũu kɔ tɩ sã n yikame tɩ neda zem tɩ yaa wala a rɩk n bola a noor maa sõa meng maa yaa bõn-bõe tɩ yãmb wʋm wala rãam yũu kɔ tɩ yaa wala n pa bõe yaa wala n pa rãame b yaa be wala wotone kɔ. Naam, tɩ fãa gil miime tɩ ninsaal menga wotone wã b yel tɩ bõe الأصل براءة الشخص من العقوبة ninsaal menga yaa tɩ kẽnda wotone tɩ bũmb pa bɩ a zugu, sɩbgr pa bɩ a zugu, bʋʋd woto pa bɩ a zugu, hatta tɩ dalil wa yaa wall wa wa maan vẽenem wa wa neda zugu sãn pa rẽ ned sẽn kẽnd woto wã baa foe pa bɩ a zugu kɔa baa foe pa zawa zugu n pa yaa be. والشارع la sari wa woto mosã wã متشوف a getame إلى درء الحدود ne wala mo yĩnga ne wala b tus sã ne wala sari wa yikri nananda hatta tɩ wa tʋg n paam vẽenem kɔ. Naam, ral wakat kãnga imam Abu Hanifa ne imam Shafi bãmb yeelame tɩ sã n dɩkame tɩ yaa rãamã yũu tɛk bal la wʋm neda noorẽ a pa sek tɩ yaa dalil n pidi tɩ b tẽ n yik neda sari kɔ sãn pa maliki yaa bãmb wa n tʋg yet naam tɩ yũngã sekame tɩ lik sã ne wala neda sari tɩ setu n wa n tʋg n yeel tɩ neb sẽn yaa tẽeg-tẽeg rãmb sẽn yaa kaset rãmb yik sã n maan kaset n sa sekame bala tɩ b maan wãna tɩ yik ned sari. Naam, ral yaa woto bon yaa rẽ n ket mosã tɩ yãmb na wa tʋg n yaa tɩ sãn zikame tɩ wala nin-nins sẽn be maliki wã sore bãmb me gatame tɩ malikiya sẽn yeela tɩ yaa rẽnd rãmbe ne wala bãmb me imaamã sẽn yeela la ãmba mikrame tɩ wala yãmb na wa tʋg n yaam tɩ nin-nins sẽn be wala hanafimba sor la imam Shafi rãmb sora pʋgẽ bãmb yetame tɩ non tɩ parce que bãmb sora pʋgẽ yã wãnda yaa bũmbu t'a pa tolg n pidi yaa yɛl sẽn karem taabã yaa yel-gẽdse bon sãn zik tɩ yaa yũngã tɛka bala bũmb n be t'a yũngã me wõn raam yũngu a pa bũmb sẽn sek wala b yik neda sari kɔ tɩ sã tʋg n mik tɩ yaa wotone. Naam, شروط إقامة الحد bon la sã ya ne wala b wa tʋg n yik neda sari wa mosã a tara sã ya ne wala gãnegre sari rãmb kɔ kondo sart rãmb kɔ yãmba yaa be. يشترط في إقامة حد الخمر الشروط الآتية. Donc b gãnegame tɩ b sã wa na n tʋg n bʋ ned sari ne wala a yũu na n goɛɛngẽ rẽndame tɩ yaa yɛl la bãneg yã gãneg kãngã me la sẽn wata rãend n nananda العقل yaa tɩ neda yaa ned sẽn tar yam sã wã sɩk b na n bʋʋ neda sari sãn la yũu raam yaa tɩ neda yaa ned sẽn tar yam لأنه مناط التكليف bale yaa yama la b tik n maan wãna n dog neda Wẽnnaam sari rãmbã bala sã n yetɩ pʋʋsga yaa tɩlɛ lola yel yaa tɩlɛ tɩ diind yaa tɩlɛ zakat yaa tɩlɛ yaa neda sẽn na n maan wãna yaa neda sẽn na n tar yam fo me bɩ bala sari wã gomda ne neb me sẽn tar yam dal wakat kãnga yaa tɩ neda a tara yam. فلا يحد المجنون بشرب الخمر ned sã n wa yaa gãeenda yũ-rãam mosã wã est ce que na n yel tɩ b yika sari ye bala neda menga la maan wãna yell n na man ka soaba fo me yaa bɩ ويلحق به المعتوه ned me yãmb n pa pidi wa yalem kɔ yẽ me sã n yũ-rãam b pa na n maan wãna pa na n yika sari ye. Pʋgẽ yaa bɩ ya ne wala bãmb neng wã yamã sẽn pa be bãmb neng wã bal sari wã gomda ne bõe yamã rãmba ned sẽn yaa bõe fas n tar yam tɩ sari wã yaool n dɩk sari wã n doglg nin-kãens rãmba ãmba neda sã wa tʋg n pa woto sari pa gom nin-kãngã soabe sã n dɩk tɩ sari wã pa gom wala nin-kãngã soab yaa maana tɩ b na wa tʋg n bao sari zãn la donc yã wã yaa bõe rãenem condition la woto sart la wotone b sã wa yetɩ b sõm yika ned sari yaa tar yam yɩɩm soaba albulug tɩ neda me leb n pid baalgendo neda me pid baalgendo tɩ b yaool n tõog n maan wãna t'a sãn tʋm tʋʋm kãngã tɩ b yaool n yika sari waya be fa ida sariba alsabiyu bɩ-kɩdg sã wã yũ-raam mosã wã fa innahu la yuqamu alayhi alhad bale pa na n bao a sari pʋga liannahu gayru mukallaf bale yẽnda b na n pa roglga sari tʋʋmde pʋʋsg na n pa zawa no-loeer na n pa zawa pigiim na n pa maan wãna zawa haya tall n kẽng kɔa bala yẽnda menga na ratame t'a na pid baalgendo tɩ b yaool n doglga sã ne wala sari tʋʋme la d wilgdame tɩ yaa ned sẽn yaa bi-kɩdg bala n tʋʋme yãad tʋʋma donc b pa na n maan wãna pa na n yika sari ye ãmma b gɩdga n zaba tãsaadra maana naam yĩnda beene la ãmma sari yikrã la bala yẽnda na yaa bi-kɩdg tʋ ma yaa bɩ naam na leb n tʋg n paas tãab soab condition rãmba al-ikhtiyaru yaa tɩ neda menga yũ rãamã ne yam yãkre a yũ rãamã ne yẽnda yam yãkre wa fo sẽn kẽd n tʋg yãs yam beoog bũmbu n da ne fo raabo fo ma yaa bɩ la la yũ rãamã ne yẽ raabo fa ida sharibaha mukraha neda sã n yũ rãamã tɩ yaa b sẽn modga idan fala hadda alayhi yẽ soaba pa yikda sari kɔa wa bilgr buudu wala b sã n gãd neda n sẽbe aya tɩ bãmb dãmb gãd ka kɛɛm tɩ bãmb dãmb gãd ka kɛɛm tɩ b yaaga noora donc saa kãngã modga lame ka yẽ pa yũ ne a raab kɔ donc yẽ soaba b pa yikd sari a zug kɔ la bala nin-kãngã soaba yaa b modga kɔ yẽ me bee vɩɩmã pʋgẽ kɔ wa bilgr buudu yãmb sãn na n ges yaa wala gõntãna pa mi sã n wʋma a kibar kɔ wala b n dag n da yõgde neb nins n rõdb tɩ b yaa bõe tɩ bãmba la neb sẽn yaa nin-wẽnsa kɔ wala a bõn laadɩl wakat wã tɩ be tɩ neb nins la a bõn laadɩl la a bõn bõe n yaa mem soza tɩ b yõgdb n kẽnd sã ne wala bõe Amerik koto wã n yaa prison kẽeng tɩ boond tɩ bõe Guantanamo kɔ togd n ningd beene yaool n yãk bõe yaool n yãk sodaas wã tɩ karg n gũbd mosã ral tɩ b rõt islam wʋsgo n yõg n tog n ning b pa tʋme ral b mik islam ba kisa yɛl ninga la b maan prison wã pʋga donc wala bõe tɩ wa ne alqur'ana wotone tɩ yã wãnde la yãmb maana yet fo taba la f rʋʋd waaga wa woto kɔ to la b tʋg Guantanamo ma tɩ n maan wãna wa ne pʋg-sadb mosã wã maan wãna fo ra yãmb ye tɩ yõgb ne kãng wala woto buuda kɔ bõe yẽ yaa bõe b n tʋm Guantanamo kɔ la zẽng n pa ne wala m tɩ n wa ne wala rãam dãmba tɩ yãmb dag n pʋs n kis yã wãnde wã yãmb na n yũ yã wãnde kɔ yã wã fãa gɩda bõe yaa yɛl kʋg toor-toor sẽn pa sõma la b ra maan bõe prison kãens kɔ yãmba yaa bɩ donc wala bõe yaa modgrã sabab la d sẽn maan wã modgda sababu la d maan yaa bũmb yaa yɛl sẽn yɩ kɔ bala b mi tɩ lislaambã n kis yɛl ninga tɩ wãne mi tɩ lislaambã yetɩme tɩ yoor gɩdgame ra nuub gɩdgame drog yũ gɩdgame bõn-bõyã yel-kãensã la b wata yaool modg yãmb y kẽem maana b yaa bɩ mi tɩ b sã n wa ne bõe pʋg-sadb n taa n kẽes mosã wã n maan wãna modg yãmba donc wala wotone wala yel maa rãam rũndã wã yãmb koom yaa rãam wala wotone yã wã fãa gila bõe yãmb n dagda tʋm prison wã pʋgẽ kɔ b yaa bɩ wala modg kãnga tɩ b sã n modg nedã wã pa yẽ yam yãkr kɔ b yaa bɩ la b yeel mosã wã tɩ wala wakat kãnga sawaun akana hada alikrahu biltahdidi bilqatl bala modg n ning tɩ n tũu ne bõe tɩ b sã n pa maan woto tɩ b yãk sẽn wʋra modg n ning tɩ n waa woto aw bidarbi lmubrih ma fo sã n pa tũm wala tõnd sẽn data d na n pãbs lame tɩ f barka fãa wa tɩ sa d na n pãbs lame tɩ f pogl kɔ darb lmubrih hal tɩ maan wãna tɩ f barka fãa sa maan pogl f kɔ f ma bɩ aw biitlaf lmali kulli maa fo sã n pa maan wotone tõnd nan fo arzɛka tõnd na n sãama lame f ma bɩ wala nina tɩ yeta arzɛk wa tɩ sẽn pa maan d na n yõoga lame bilgr kɔa إذن لأن الإكراه يرفع عنه الاسم. Bale ned mosã b seo modgã mosã wã, donc t'a tõnd tʋʋmdã zunubã roak n bas lame. Bala yẽ lebga bõe? Yẽ lebga modgr ka pa neda tʋma ne a yam yãkre. Donc zunubã Wẽnnaam raokda lame n bas nin-kãngã soaba. Donc wala woto buuda la b het ned sã wa yũrã n tɩ yaa b sẽn modga, yẽnd soaba pa yikd sɛl ye, bala yaa pa tʋm tʋʋmda ne a yam daab kɔ, wala woto kɔ. Naam, rẽ n kɩd mosã wã tɩ yãmb sãn na n gese wala yãmb wʋm wala histoire, surtout wa Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir, yãmb la sã wʋm wala histoire kãngã, yẽnda wo, a saamba wo, a ma wo, lislaangã sɩngr wakate fõ yõg mamba n sɩbgẽ. Wẽnnaamã ye mi sɩbgrã alkadr sẽn wa n tʋg n ta to-to ninga hata t'a ma wã meng tɩ b maan wãna, ma wã b kõsa yẽnda ne kãnd n kʋ b yaa bɩ saambã sẽba bãmb wotone wĩnto-raagã zuu ne wala bĩisrã tɩ zĩigã tʋʋla n maneg n sẽbe baya naase yaool n maan wãna sɩbgdba la pãbdba b yaa bɩ hata Ammar ibn Yasir bãa fãa rillã tɩ b sɩbg n sɩbga. Ammar dãmb wa n maan wãna wa n vugga b menga tɛlma sɩbgrã sẽn tʋg n loom wala ning bõe bãng bugme n dɩk n taagd foogo. Donc yãmb fãa rilla bõe sɩbgr kõ yetɩ bõe yĩnga aya yãmb yetɩ kõosd ne nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam aya robga hubal la woto tõe n sɩd ne a hubale sãmb rẽnda na n kʋʋ yãmba. Donc yãmb fãa rilla bõe yĩnga yaa force kɔ fo yaa bɩ rẽ kɩt mosã wã tɩ b sẽn wa n sɩbga Ammar t'a vubgi n lebg n maan wãna lebg n vʋʋge tɩ sɩbgrã wa tʋg n loog nug mosã wã tɩ b yet haya tõnd datame tɩ f kifd ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam, woto la tõnd sẽn data kɔ tõnd datame tɩ f maana tɩ f kifd ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Donc t'a Ammar mosã wã wakat kãngã sɩbgrã sẽn loog nugã t'a Ammar na n yeel gomda kɔ n yeel mosã wã la pa yeelg sẽn yeel ne sũurã ye, a yeela ne a noorã wotone wã sãn le tɩ kifendãmbã na basa kɔ. Donc a sẽn yeel woto wã tɩ b sẽn sɩd basa wã t'a yik t'a sũurã sãam a yaa wall n na n kẽng nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ n na n yãk yella n togsa a d bãmba me b maana maam woto la woto la woto la woto a tɩ mam n maan wãna mam yeelame la pa yetɩ m yeelame ne m sũurã ye, aa yaa m zɩlgemda. Yãmb la mi tɩ wala sã ne wala ned sã n na n maan wãna ned sã n na n kõsd ne Wẽnde b yem tɩ bõe yĩnga yaane a sõmba me n maan wãna qawlun billisani wa iqrarun bimaada bilqalbi namba be fo yeta ne zɩlgem na n tab ne sũurã wala ned sã yeta kõosd ne Wẽnnaam zɩlgem ne wã fakat yẽ pa sekd. Il faut que tɩ maan wãna tɩ sũurã me tõog n paam n tab ne rãnd la Ammar ibnu Yasire a sãn wa n yeel sã ya ne wala kifenda goamã wotone wã yaa ne bõe zɩlgem ne wã ka ye pa ne sũur wã ye. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n soaka la woto wã fo sẽn yeela yaa wãn wãn to la a yeele yaa ad mam yeela yã wã bal ne zɩlgem ne wã ka yɩ pa bũmb n tar m sũur wã ye tɩ Wẽnnaam na n sig aya ra wilgre illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman kuma yabi walakin man sharaha sadran bil kufr yani fa alayhi ghadabun min Allah. Donc mosã wã n yeel wotone wã tɩ aya ra sigi la be tɩ bũnga aya ned ning b sẽn wa n modga t'a yeel ne a zɩlgemde yẽ pa geel kɔ yẽ pa maan sẽn geel yaa bõe ad yaa nugd sẽn na n yeel ne a zɩlgemd n tab ne a sũuri yẽnda wakat kãng mosã la Wẽnnaam gẽeg me nin-kãngã soaba ay tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n yɛla Ammar ibn Yasir fa in aadu fa ud b sã n la lebg n nams fo woto buud ne a taaba fo tɩ n lebg n yeelame n gomna tɩ pa tab ne sũur wa ye la yẽl tõog n paam n fãag f meng kɔa. Donc l'islam pʋgẽ boonda yã wã tɩ bõe a rʋgsa rʋgsa yaa bõe b sẽn yols n kõ tɩ fo tɩ n yeelame n na yel n tɩlg n yi sã ne wala wẽnga la amma al azima azima yaa ned meng sẽn na n kɩɩm daoolg n sɩba sʋka yet sẽn na n yɩl bɩ tɩ fãa yeele. Donc baa tɩ b na n koa sahab sẽn zĩnd tɩ bãmb me alhaali wotone bãmb wa n tʋg n gada bõe kãn-kãn zĩig yet baa tɩ sẽn na n yɩla tɩ b na n yãk bãmb noorã bãmb pa na maan wãna bãmb pʋgẽ pa na n yeel wã meng kɔa la Ammar ibn Yasire yẽ tʋmame tɩ yaa bõe b sẽn yols n kõ Wẽnnaam diinã pʋga yaa rẽ n kɩte tɩ woto ne a taaba wala l'islam tɩ b sã n maan wãna tɩ b sã n wa maan manesem kãngã fo zugu vɩɩmã me ãdem-biig me pa mi fo n baasg ye tɩ b sã n wa maan manesem kãngã fo zugu fo n na n gese. Yaa rʋgsg wã f yolsd m kõolem na n maan bɩ yaa bõe bũmb na n kell n sɩba m sʋk n gadsã yaa ne wala bũnga kãn-kãyã. Donc me fo sa fo n get kɔ fo bãa bɩ la m teedame tɩ rũndã rũndã wã a yel n tog n dɩk sã ne wala kãn-kãyã zĩigẽ wã pa mi la m saase. Donc n bãa bɩ la dĩinã yẽ nengẽ wã b n yols n kõ n sao mosã wã inchallah taala zẽnda rɩkra yol-yola tɩ fo me sũurã yaa sẽn gãneg tɩ baa fo y pa be be tɩ yaa noog wã bal kɔ fo bãa bɩ naam sã n pa wa tog n mika yella yembre yella yembr la bõe moẽmba pa saka moẽmba yetɩ la baa tɩ b wa n tog n modg fo sasa kãngã bʋ f ra tʋm kɔ yẽla bõe yẽla yooba mosã kɔ wala tɩ parce que yẽnda tara tõk ne bõe a tara tõk ne bõe ãdem-biiga la a tar tõk ne Wẽnnaam ãdem-biiga wɛɛng wã wala sã wa tog yet fo tog n tʋm tʋʋm yood ne wala bõe ned paga donc yẽ bõe neda hakɛd pʋgẽ la fo sẽn kẽ wã kazalika aydan leb n maan n kɩɩs n soab Wẽnnaam tɩ b yet baa tas wa n tog yet to-to tɩ zakãngã sari pa pʋsg tɩ fo tɩ n maan a tɩ maana wãna tɩ n na maan wãna n gada yol-yola tɩ la zĩ-kãngã pa saka kɔ zĩ-kãngã pa saka ye b yaa baa tɩ moẽmba wa n tʋg n goamã zugu moẽm wʋsg yem tɩ zĩ-kãngã wã la n ba yaa bɩ n maan sẽn kete wala gom tɩ wala rãam yũuba maa wala fo yɩ yood n pa sõma wala wotone wã. Donc yẽ fãa yilla bõe bon yẽnda yẽ fo na n maan sẽn modg fo tɩ fo tʋg n maane. Donc lislaangã rokda sã wala zu-noogã n maan wãna n bas f kɔ naam rẽ n kɩt mosã wã tɩ b wa ne dalil kãngã yetɩ wala modgrã wɛɛng wã. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. كما يبي أي رتيني أن وين زكم بس هاي ولا يا نبي عليه السلام قولن نبا أبسن تمن تدم ذنوبا أي ذنوبا ركم بهامي تدورا بركم بهامي بل تدور بتين ركم بهامي بيكو يا وين تدورا ذنوب لا من ركم بس وإلا هاي ولا تدورا بركم بهامي لو ما في فاجر adi bi maan wala adi bi yani ma fo tudum dam maan tudum dam la ko Wẽnnaam yaa ay yaa bõe tudum la zunuba la b rok n basa wan nisyan fo sẽn yĩm n tʋm tɩ pa zemsa zunuba la b rok n base wa mastukrihu alayhi b sẽn modg fo tɩ fo tʋm tʋʋmda tɩ pa yɩ ne f raaba zunuba la b rok n bas hadiisa maana wã ra tɩ yeel yaa woto la sẽn dat yẽela tɩ nina yaoog fasam tɩ yaa wala bõe la tɩ b zẽka tudgri la b zẽk wala yĩmbu n bas wala yella la yẽnda wakat la b fãa yẽ pʋgda ãdem-biisã kɔ fo bãybe naam yaa rẽ kɩt tɩ mosã wã tɩ imam Shafii ne imam Abu Hanifa bãmb yetɩ neda wala la wa yetɩ sã ne wala iqamatul hadda mosã wã yaa tɩ bũnga sẽn modg sã ne wala neda mosã wã ay ra tɩ tɩ hat pa maan wãna wala pãb wala neda selba a pa be ãene wala a pa be weene kɔ naam wa ida kana lismu marfuan fala hadda alayhi la neb sã n zẽk sã ne wala zunuba n basaya donc mosã wã sarɩɩbr pa leb n be beene kɔ lianna alhadda min ajli alismi walmasiya bala b sã n sẽk b na n yika ned sariya yaa bõe yaa zunuba la wẽn kɩɩsgã yĩnga la b sã n dok n basa mosã wã bõe leb n be ne tɩ yãmb na n yika zunub fo bãa bɩ ويدخل في دائرة الإكراه والاضطرار كذلك أيضا أكيد هاي ولا مرغرة من جنور لا لبسه ومرغرة تتوم توم من ذلك تبيك نسوي كذلك أيضا ندمه باكر سما باكنيدا اضطرار باكر سما باكنيدا تتوم توم نهم بازمسي وين دم توقات كanga يا باكر ينغا بيت سها كanga أبروك بزنوبا باسا la be tɩ masala faman lam yajid ma'an wala ned sẽn na n kẽnda tɩ ko-yũudã rata pa paam koome wa atsa atasan shadida tɩ ko-yũudã me rat n yãka laafɩ yukhsha alayhi minhu talaf donc moamã tɩ neda sẽn ta alhaal ninga tɩ wa yɩ sabab t'a yõor n yikɔ yẽ wala ko-yũudã sẽn tara wa wa wajada khamran la yẽ pa ne koom la ya rãam n be beene tɩ ko-yũudã me rat n yãk yẽ laafɩ na maana wãna wakat kãngã rãamã yũud fãagã yõora bɩ a maan wãna. La b yeele mosã sã wa tog n mika tɩ koom baa lihiib pa be beere, tɩ yaa rãamã n be be, tɩ neda mosã wã a ket zõrba tɩ neda kẽ halkã pʋgẽ. La b yet wakat kãnga sẽn rɩ wã sore la bãad wãna la tẽ n dɩk rãamã yũ fãag menga ne wala alkadr ninga sẽn tẽ n fãag yẽme wã pa tɩ na n kell yũ bala n kell n tuusd yel n bala n tara goagb me n kẽngde. Yaa yẽ me na n yũ alkadr ninga sẽn tẽ n fãag yõorã ne wala bõe bala nina tõe tɩ fʋrgrã yɩ tɩ fʋrgrã tãabo tɩ yẽ me ninsã la lebg n waa zĩig b wala wotone wã naam. La le yaa wotone la be tɩ bõe yaa alkadr ning sẽn tẽ n fãag yõorã tɛka la yẽ maanda la a base b naam. وكذلك من أصابه الجوع ولا نمت كم سيبام نعم الجوع الشديد كم من هسيا كم من ها الذي يخشى عليه منه الهلاك تي كم وان تونتا لكن نيغا تنيدا من كم موسى تنكي وما يبي لأن تناول الخمر حينئذ ضرورة يتوقف عليه الحياة. تبيت مهما ولا وقت مهما rãam mosã wã yũ wa lebga tɩ la yo ne wɛ a zaali neda vɩɩmã wã zaali neda vɩɩmã tɩ be tɩ mosã wakat kãnga a tõe n maana tɩ yaa rãamã n be yam wã bala a tẽeme n dɩk yẽnda n tõog n paam fãag yõora tɩ b yeelame tɩ bõe والضرورات تبيح المحظورات tɩ pakr mosã wã pakr sã wã paam ãdem-biiga a yeta sabab tɩ b sẽn gɩdg yɛl ninga leb halal n kõ a bɩ يبقى ولا ضيّة حلال. نعم. وكذلك أيضا رينكتي أول دليل بنت بس وين من يلا كفالة فمن يعني فمن اضطر باكر سوى أم باك ولا نينغا غير باغ تي باكر مهوا تي باي كانوا باور مين لا ينانتو ولا آدم لبن بما نزودينغا لا ينانتو ما فلا اسم عليه وقد كما ذنوب بني صبي وبيربر بودو tɩ fo kẽndame wala me tɩ ko-yũudã rat yãk fo laafɩ maa kom rat yãk fo laafɩ tɩ wa n tog yaa harama n dɛg a yaa rãamo a lebga wala kurkur nengdo wa wotoono mosã wã tɩ sasa kãng mosã wã pa yet fo sẽn wãgd maas rat yũ rãamã yaa no-baood ninge maa yaa bõe maan n zũg kĩnge ãã ad yaa pakrã n pak fo wa tɩ fo man na n yãk alkar ninga alkarra mosã wã pa yet alkar ning sẽn na n yãke la fo lebg yel tɩ yaa tɩ m yãk n zã yaa tɩ m pa mim yã tɩ b lala la aya yẽ sasa kãng mosã lebga maan n zũg pa maan baood pa fo yẽ yak alkar ning sẽn tẽ n fãaga fo yõora yaa la a leb n maan wãna la a leb n noogo fo ma yaa bɩ la yaa woto donc wakat kãnga fala isma alayhi zunub pa beene nin-kãngã soabe inna allaha bãng tɩ wẽnnaam gafurun wẽnd yaa gaafar naaba rahimun yaa yoalsda naam. Alal wakat kãng mosã wala b togs sã wala gaf ning sẽn boond tɩ almughni الكبير لابن قدامة أن عبد الله بن حذافة السهمي يا سهاب وغلي وإن قال زين بيكا وإن مدب قال السجن لا تبلغ للإمام لو نين كان غسوا تيما يكاي سو تومو لا بيل مسوا أسره الروم رمضان با ما لا يوكلا من تلي يamba ne wala muwa l'islam huwa nan tʋg n zabe ne wala rõam dãmb kɔ la nin-kãngã soab me yaa d bãnge tɩ higrã wã a yʋʋmã yoob n wakate sulhul hudaybiya roogr poore nabiyaamã alayhi salatu salam rɩka n kão t'a na n gʋlsa lɛka n kõ nanamsã kɔ tẽmsã nanamse n baoolb n kẽng lislaangã pʋgẽ b yaa be tẽmsã nanams wala bõe farisi rõam dãmba zẽng n pa y ne rẽnda n na n gʋls lɛka n kõ basaya yeel yãmba b tʋmsã maam tɩ m yaa tẽn tʋʋma n be ne yãmba yaa yãmb kẽ wẽnnaam dĩinã pʋga na yẽ tɩ paam tɩlgre yãmba ne wala nin-nins me sẽn yaa yãmb poor n pʋgdse tɩ bãmb me sãn sak n na n pʋgẽ tɩ fãa paam tɩlgre woto la nabi mohamad alayhi salatu salam maan wãna kell n gʋls lɛta wã la a yaool n na n tũub sahabs ninga sẽn sõm n dɩk lɛta wã n kõ tɩ b yaa tɩ nin-nins nabiyaamã alayhi salatu salam na n tũus tɩ tog n kõ lɛta wã nanamsã nin-kãngã soaba zĩnda be Abdullah ibn Huzafa tɩ parce que nabiyaamã alayhi salam geta fo alhaala la a yaool n maan wãna la a yaool n tʋgs foogo tɩ be tɩ Abdullah ibn Huzafa rɛɛ ne ning sẽn dagl da maan wãna. La wʋmd sã ne wala Faris rãmbã buudã goam bala yaa tʋmsa lame t'a na n kẽng sã ne wala Malik Kisra sẽn yaa bõe yaa n yaa Furs rãmbã n dag n da bee bõe bãmb mes wa n pãr n yãng n tilg n be sã ne wala Irak sʋʋga fo ma yaa bɩ. Donc mosã wã tɩ ned ning sẽn na n dee sã ne wala Malik Kisra lɛtra yaa Abdullah ibn Huzafa, parce que yaa ned sẽn maan wãna, ned sẽn tar sugri, yaa ned me sẽn minim nang reegre baa tɩ pakr sẽn wa n tʋg n pak yaa tabendã me n maan sugr kɔa tɩ nin-kãngã soabã t'a maan wãna t'a a sɩd ree lɛtra n na n kẽnge bet ne me sẽn dɩk sor n tog n tar n tar n tar n tare a wa n tʋg n pʋʋga sã ne wala Faris rãmb sʋʋga tɩ a soke tɩ bõndo na-yirã yɛ tɩ b tɛɛsã na-yirã aya tʋg n ta tɩ soaka a sẽn tʋg n ta wa mosã la yetɩ b yeel Malik bõndo Kisra Faris rãmb naaba tɩ yẽ rata lame tɩ b kẽ wudg n tʋg n yeel naaba wa yeel naab mosã wã tɩ naab mosã maneg n maneg sã ne wala yẽme naamã zĩig wã la a bool sã ne wala yẽme pug zĩigba tɩ parce que tɩ b yeelame tɩ lɛtr la b wat n dat n kõ la yẽme pa mi la bari bãmb me ra yɩɩme tɩ yell sã n woto yẽme boonda pug zĩigba maneg zĩigã wã n tɩ t'a tɩ bãmb me wa zĩndi tɩ b wa ne lɛtrã tɩ pak tɩ b karem tɩ fãa yɩ b kelga la la n maan woto wã mosã wã tɩ b bɩa la Abdullah ibn Huzafa t'a kẽ tɩ naab kõo sore tɩ Abdullah ibn Huzafa me sɩd kẽ wã n kẽ wã mosã wã tɩ Malik Kisra kell n gesa Abdullah ibn Huzafa ne gesg sẽn yaa paoogr gesg kɔ tɩ wala b nin-kãngã soaba gesa teedã fãa gil sẽn be bõe tɩ zagdo fo bã yaa bɩ bala bãmb sẽn be naamã pʋgẽ wã bãmb teedã la sẽn maneg n pɩl sõma tɩ yaa naam goeel la bõe la n get sahaabã a pa nana kɔ bɔn la Abdullah ibn Huzafa me sẽn kẽ wã yẽ me kẽ ne dĩinã liimaango yẽ pa get bãmba tɩ b yaa baa fʋɩ kɔ b getame tɩ bãmba yaa kɩf n dãmba yaa neb sẽn yaa rẽgd kɔ tɩ yã wã me get yã wã ne dũni gesgo teedã yeela wɛɛga la la n maan woto wã la naabã yeele bõndo sõona yembre sodaagã yembr t'a maan wãna t'a ree lɛtra la yetɩ la n datame tɩ fooga naabã tẽeg nuga tɩ m dɩk lɛtrã n saglga tɩ naabã sẽn sɩd tɩ a nin-kãngã soabã sɩd pa nana koe tɩ naab yet yel ka beene t'a na n sɩd tẽegã nuga n dee lɛtra n dee lɛtra mosã wã la a yaool n dɩke n na n kõ yẽme gõl-gõlda t'a karme ned ning me sẽn fasd walame la rabiinã bãmba me ra yɩɩ bõe baa me yaa neb sẽn yaa bõe pa neb sẽn yaa laarb rãmbe la bãmba me tara neb sẽn karem la rabiinã tɩ wala lɛtr sẽn wa tɩ b kɩta ned ning sẽn wʋmda buud kãngã goama tɩ yẽ sɩd pak n na n karem yẽ n pak n na n karema lɛtrã sẽn sɩnga benga tɩ bismillahi rrahman rrahim min Muhammad ibnu Abdullah ila Malik maza Kisra wotoon wã donc a sẽn kell yã wã yã wã tɛka bal la a sũurã sẽn yiki tɩ bõe yĩng t'a ba sɩng ne la yʋʋra woto wã sɩngda tɩ min Muhammade donc a sũurã yika pa karem lɛtrã n baase la a sẽn kell n gãd lɛtrã n tar kãrsg bal kɔ fo yaa be donc n pãrs mosã wã la a yeel ne wãnde t'a b sahaabga t'a yik n yik wa t'a sɩd yi yẽ me sẽn yi wã bala a pa yãnese a maana wãna a yik n tara noogre bala a mib lame bala mim a sãn yãnse naabã ra wa yeelame tɩ b kaoog kɔ fo ma yaa be donc a yika tara noogre n wa yi bilf la yetɩ tɩ talla wãne bãmb sãn kẽ gẽesã pa yãage donc ya Madin koala t'a n kẽ Madin donc naabã sũurã yika sõma kɔ tɩ a tara bõe yaman babg wã yẽ me tʋm-tʋmd n be be tɩ boond t'a baazaare yẽ me ninga nin-kãngã soaba n représente ne yẽnda beene la a yetɩ b kẽng yẽ représentã sẽn be yamana n tʋg n yɛɛla tɩ yẽ ratame tɩ b kẽng Madin n tʋg n maan wãna kẽng Madin n tʋg n tall nabiyaamã alayhi salatu wasalam t'a wa yẽ nengẽ kɔ fo ma yaa wotoore bõ tɩ yẽ me sɩd na n yiis sã ne wala neb sẽn sɩd kogr sɩd tʋg n ta sõma n kẽnge tɩ b yeele tɩ tõnd datame nabiyaamã alayhi salatu wasalam yik ne a mengã n déplace n wa sã ne wala Kisra tɩ b baooda ne be kpa donc b bala be tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele tɩ yel ka beene tɩ y lebg n tʋg n vʋʋs nananda la y yaool n lebg wa tɩ b tʋg n vʋʋse tɩ b tʋg vʋʋse la b lebg waaba la la n maan wotone wã yaa tɩ bãmb sẽd vʋʋs wa lebg wa mosã wã la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel yaa yel ka beene yãmb sẽn dat tɩ mam kẽng ne ning nengẽ wã yẽ soabã maana kaarem tɩ a maana kaarem tɩ b lebg mosã wã n kẽng n na n tʋg n yɛl. Kisra représente yẽ pa tar kibar ye, yẽ pa tar kibar tɩ yẽ bõe yẽ taoor soaba maan kaalem. Donc yẽ n kẽng bãmb maan sɩd ta n ta mosã wã n dog n ta n yeel wotone sẽn pa kaoos maana kibar n sɩd wa tɩ maliki kisra maana kaalem tɩ yaa yella saa wotone bal pa foon dagmda baood maam la tɩ yel ka beene, parce que nabiyama alayhi salam bale Abdullah ibn Huzafa sẽn wa wa togsa nabiyama a am taame n kis lɛtrã la wĩnigdã n wã t'a pa karem lɛtrã n baasda sũurã yikame t'a a maan na kãres lɛtrã tɩ nabiyama alayhi salam kell yetɩ bĩnga tɩ wẽna kell n kãrsa naamã boyen la a mengã fãa wala a sẽn kãres lɛtrã woto la nabiyama alayhi kell n yeel bala tɩ be saame fo ba yaa be. Donc yẽ me n tʋm woto kɔa yaa rẽ n kɩte tɩ yãmb sãn na n gese baa tɩ ya wa le tẽmsã, baa tɩ ya wa tẽmsã woto wã, tẽmsã tara histoire kãensa tɩ bãmba maan wãna tɩ wala ambassadeur ya bõe tɩ ambassadeur tɩ mi n kogenda bale ya misa ya alkawr dãmb n be be tɩ tẽmsã fãa yĩmbe b respecte yel-kãngã bale b miime ya bũmb n sɩng ninsaal bale ra pa sõmme baa tɩ tẽng wa tẽng fãa gilli b tʋma tẽn tʋmda yãmb pa sõm n koa ye. B maana wãna b leb n kɩsa lɛtre baa tɩ yãmb pa na n respecte bõnda yãmb me reegda ne diplomatie nu maan bõn la ãmba yãmb sã n kʋ tɩ n tʋʋma la yãmb kãras lɛtrã mosã wã wilgdame tɩ dũni gill fãa gɩ tɩ n tika re n zab ne yãmb tɩ b sã n dat sɩd kɔa bale wilgdame tɩ yaa alkaool kẽenga la yãmb sẽn tʋʋma kɔa yɛl bed n deng la yãmb tʋʋma yaa rẽ n kɩd mosã wã tɩ neb nins meng neb n yaa kɩm dãmbã b mi yel-kãngã meng ziirã meng kɔa mi yel-kãngã mengã ziir tɩ yãmb sã yaa tɩ problème n be tẽngẽ tɩ ambassadeur dãmbã tɩ b kogl n pa rat tɩ bũmb maaneba yaa bõe yaa alkaool n be bãmb ne taab sʋka bala yẽnda me la tẽngã représentant kɔa kuma yaa be rall koɛɛ bala Abdullah ibn Huzafa la bũmb ninga yã wa yaa d sẽn gom histoire kãngã ya yigre wa a yõoma yoob wakate wala sulhul Hudaybiya loogr poore la nabiyaam alai salam n gʋls lɛtã wã n kõ ne wala nanamsa la ãmba sẽn wilgdi gomda kaane wã tɩ asarahu rũmã mosã yẽ lebga yaa nenga to yẽ yaa Seydina Umar wakat wã kɔa Seydina Umar wakat wã b sẽn wa n na n zab ne Rom dãmba pa kisra rãmda yaa Rom dãmba. Donc Rom dãmbã mosã wã yẽ wa yaa higra wã a yʋʋm piig la a wa ye wakate yʋʋm piig la a wa ye wakatã mosã tɩ Seydina Umar b na n sogl n tʋg n zab ne Rom dãmba. Donc b na n zab ne Rom dãmb mosã wã nin-kãngã soabã a lʋya sã ne wala Rom dãmb yʋka pʋga wala b sẽn yõgl islaamã bala yãmb la mi tɩ zabr pʋgẽ wakat ninga bãmba me tẽn zabame tɩ kote kãngã rãmb yõg bãmba rãmba tɩ kote kãngã rãmb me yõg bãmba. Donc lislaamã neb nins b yõga Abdullah ibn Huzafa baarã kẽ sã yaa ne wala yõgbã pʋgẽ kɔ tɩ b sẽn yõk mosã wã fa habasahu tagiyatuhu ma yaa be tɩ bãmba me maan wãna bãmba me kã tɩ kĩ rãmbã b yõka nin-kãngã soaba fi baytin fihi ma'un b rĩnga la zĩiga zak pʋga koom sẽn be be mamzujun bi khamr koom sẽn gẽdg ne rãam kɔ koom maan wãna koom pa wẽnnaam yĩng yir koom bala ãã rãam n be beene kɔ walahmi khinzirin tɩ zĩigã pʋgẽ me kurkur nem me n be beene maswiyin sẽn maneg n sẽ yãmb mi wala nem yĩng maneg sẽ wã yẽ fãa be beene la bãmb maan woto wã kutoog yĩng bal kɔ kutoog yĩng n data tɩ kome sã n wʋma bɩ a yũ rãamã la wa buudã nem kɔ b yaa be bɔn n maan woto wã le yakula l-khinzira wa yasraba l-khamra yaa tɩ kome sã n wʋm neda bɩ a maan wãna a wã kukura la a maan wãna la a yũ rãamã wa tarakahu salasata ayyam kuma yaa be idan rahma tãab la b n bas neda wotogr wã pa rɩɩba tɩ dɛ ya kukura nemdo ne rãamã bala rahma tãabo falam yafal la Abdullah ibn Huzafa kõn pa sɩɩs baa fo a pa yũ rãamã a pa wa kukura nemdo la la n maan woto mosã summa akhrajuhu ne poor maa tɩ wa yiisa bale bãmb mengã yiisa lame khashyata mauti a tɩ neda mosã wã a pa wa kukura nemdo a pa yũ rãamã a tõnd sã n pa maan gũusgã yaa tɩ n kiimdɛ bale a sãn kime bale bem tɩ bõe zabr sẽn zab woto tɩ yãmb sã n yõg bãmba rãmb tɩ bãmba me yõg yãmb bãmba sã yaa ne wala lislaamã meng n gãneg sor pa be tɩ yãmb sɩɩs b meng ne wẽnge yãmb sõmba me n waoogba tɩ paske tɩ bõe yĩnga tɩ zabrã sã n gãnege bɩ tek taaba sã n pa zikame tɩ ne ning wẽnnaam sẽn gũ ne ning boogo. Sã n yaa ne wala zabrã menga condition rãmb la woto baa tɩ zamaan rãmb wa pa respectd yã wã, lislaamã menga respectda yã sõma tɩ bãmba yaɩse rãmb dãmb yaɩs tɩ a neda na wã maa tɩ b yiisa kɔa n yiisa mosã wã. Faqala wallahi lakad kana Allahu ahallahu li la wẽnde Wẽnnaam Wẽnnaam meng kʋd n maanam tɩ kukurã nem ne rãamã mam sẽn da be alhaal ninga lebga halal ne maam bala n bee pakrã wakat bala n bee bõe n bee pakrã wakat a ra yaa halal ne maam. Fa inni mutarrun bala yam lebga ned sẽn be tɩla y pʋgẽ la pakr pʋgẽ kɔa walakin la a yel tɩ la baade lam akun n pa yɩ liusammitakum bidini lislam n pa yɩ n na n kɩt wẽnga dĩinã bɛɛb la yãmb ye mam sẽn maan woto yaa n pa rɩk kukura nemdã pa wa kukura nemdã rãamã n pa yũ wa yaa n pa rat tɩ lislaambã bɛɛb la yãmb ye bala m sãn maan woto b na n la ay way tõnd sẽn maan woto wa yãmb pa yã way tɩ b maan kɔa donc ad yaa rĩnga donc mosã wã nin-kãngã soaba gãda sã ne wala buud ning yaa kãnkã yã b yaa be ral sẽn maan woto mosã wã yella pa sa wa histoire yaa koɛ-koɛ la mora sẽn togs kɔa la naaba rãmb taoor soaba yeela tɩ yell ka beebe bala nin-kãngã soaba bãmb sẽn deem yimaangã sẽn tʋg n ta ning ninga tõnd datame t'a wa nasaarẽndã dĩin pʋgẽ ne tɩla y kɔ t'a wa nasaarẽndã dĩin ne tɩla y kɔ yel ka been tõnd maana la woto d na n la lebg n dɩka la kẽn la to aya lislaambã tõnd sẽn yõgba tɩg n yãk neb yiib wã ne tɩ yãk neb yiib wã ne tɩ b maneg n kɩ tɩ b maneg n kẽo kaamã sõma tɩ kot borg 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 tɩ b yãk kaamã n kell n daag ned a yembre lislaambã sʋka n daag yẽnda t'a yĩngã fãa febg n tãag kʋgã fãa gilli tɩ bãmba yaa sẽn gɛt n kɔ la yel ka beene Abdullah ibn Huzafa yãk fo sẽn data soaba fo ratame tɩ d maan woto bɩ bʋs na n kẽe nasaarẽndã dĩin donc n maan woto wa la Abdullah ibn Huzafa nintãmã sẽn yi kɔ la taoor soaba yɛɛl yaa tɩ mosã wã a nintãmã sẽn yi wa ay t'a na n saka bãmb sẽn data tɔ la b soaka tɩ bõe la fo sẽn yãbda ad mam sẽn yãbda yaa n da rat n lame tɩ Wẽnnaam sã n tẽ n tɩdg mam naanegã t'a yĩn-kãngã fãa gilya wa zoogre tɩ kaamã tõog n paam n ta yĩn-kãngã fãa gilli tɩ b yek Wẽnnaam ne alhaal kãngã tẽ n yãbda yaa yĩngãngã sẽn pa wa koofo tɩ y bã yĩnga yẽ yĩn-wil fãa gilya bõe yaa wa zoobg sõora yaa wa zoobg sõora tɩ paam yẽ wʋsg kɔa tɩ kaamã tõog n paam n ta kɔa maan woto la naabã sũurã sẽn sãame tɩ a tɩ-kãngã soaba limaangã ya bõe limaang la woto n yaa yã alhaal kãngã n ket n pa tar n lebd poore la d ayyaye donc tɩ bãmb maan gesa ay tõnd la sẽn bugsẽ wã la tɩ bãmb get n moa tɩ bugs kãngã pa naf kɔa neda menga ratame tɩ b ninga kaamã menga tɩ yaa wotone a yel ka be la naabã na n bõosa aya n datame n moose n datame n moos tɩ f maan wãna yalla fo na n moka mam zugã bɩ tɩ n bas fo la Abdullah ibn Huzafa yel ka beene n ya wotoone mosã wã mam na n moka fo zugã ne condition n na n moka fo zugã la mok sã ne wala lislaambã fãa gil yãmb sẽn yõk kaan wã yʋʋr yĩnga tɩ fo basb fãa gilli la naabã yetɩ yẽ sakame kɔ donc t'a maan wãna la yẽ yel ka beene la tɩ la moka zugã wotoone wã bala yẽ me pa rat n basa meng zaalem kɔ bala naabã yẽ gesam tɩ ay bãmb yɛla fãa gil pa yãk ne n kɔ bala yĩngãngã soaba pa na n bas bõe pa na n bas lislaangã ye donc tɩ yẽ me rat bala tɩ fo yẽ yẽ mokem zugã bal yaa tɩ mam n da yẽ yãnd kɔ donc bayne donc la Abdullah ibn Huzafa yel tɩ bõe a tɩ yẽnda menga ad yaa nebã taabã fãa gil yʋʋr yĩng la yẽn data tɩ b bas bãmba fãa gil kɔa bãmb rẽ pa yĩng meng nimbãaneg yĩng kɔa donc b maan wotone mosã wã tɩ b sẽn na n pak n kɛt ba fãa gill n kell n bas tɩ b n tʋ taaba n tʋg n ta mosã wã n maan wãna tʋg n ta Seydna Omar nengẽ tɩ b yãk yella n togse la Seydna Omar kell maana yẽ yɩrã yẽ n na n mok Abdullah ibn Huzafa zugã kɔa tɩ parce que a zẽka lislaangã yʋʋr kɔa b yaa be zẽka bõe lislaangã yʋʋre donc bãmba la neb nins n maan wãna limaangã n sɩ tɩ rog n gãba sõma b yaa be bon la gomda kaseta yaa bõe nedame sẽn basa sã ne wala zak wa rasb n tãabo tɩ a be sã ne wala kɛglem wakate la ne rẽnda fãa gilli a pa maan wãna a pa wã kurkurã nemdo a pa yũ rãama ye sor yaool n dagd la kõome tɩ ned sã wa be pakr pʋgẽ bɩ a tẽ n maan wãna bɩ a tẽ n dagd la tʋme sã ne wala gɩdgrã sẽn gɩdgã la Abdullah ibn Huzafa. A pa maan n kʋʋde tɩ bãe bɩ donc yĩme alhaala woto koɛɛg bal kɔ naam. Donc neda sahab kãngã yaa ned sẽn sɩd maan wãna, ned sẽn tɩ tall sã ne wala sugri la tablgo naam. Naas n soaba sã ya ne wala condition b sẽn gãnege tɩ b tõe n yika ned sari wã mosã wã, yẽ yaa bõe? Alilmu bi anna ma yatanawaluhu muskirun. Yaa tõnd sẽn na n tʋg n paam vẽenem la minim tɩ neda meng sẽn dɩk bũmb ninga yaa bũmb sẽn yũud n sũurda b yaa bɩ neda sẽn dɩkd bũmb ninga bõn-kãngã hukmã yaa bõe, a yaa bõe yɛla sũurã bɩ pa sũudi. Tɩ na n tʋg n paam vẽenem wotone mosã wã izan yẽ pa tar yelle tɩ n yika neda sari. Falaw tanawala khamran maa jahlihi la b rɩk bilgr buude wala ned sã n yũ rãam la a pa mi rãamã buude, a yũ rãamã la a pa mi rãamã buude yalla harmã bɩ pa harme. Donc wala wakat kãnga nin-kãngã buuda yaa wãn wãna. Donc la beelem mosã wã tɩ wakat kãnga fa innahu yu'zaru li jahlihi, b kõta neda padenga la tɩ wakat kãnga b kõta neda padenga tɩ yaa a pa mi kɔ. Ned me sã n yaool n kul n pa mi mosã wã bõ sari pa zoata zug kɔ naam. Wala yuqamu alayhi lhad, wakat kãnga b pa na n yik neda sari ye, aa wakat kãnga b pa na n maan wãna, pa na n yik sã ne wala neda sari kɔ naam. فلو لفت نظره أحد من الناس لبيتي ولا بيلغ ندا هو أن تنيونا ما يا تنين وين غمانونا نين وين غنجسا وتوري تيوا تيغ البود كو ولا ندا مسوا ندا توندا توما مبمي كما يبي تي ندا هنجسا وا يوا جس ني كيسيكري جس ولا يهتم توما مسوا تي بي سوما بان تي توم ني تونا فسوماي فتمادى في شربه kuma ya be donc ta kel bala kel n tong bala n duum bala n yũud bala kɔ fa innahu la yakunu ma'zuran hina izin, wakat kãngã la wakat kãngã karen ka leb n be ne a kɔ bale ned tʋmda tʋʋm yaa tɩ ned zagda a tʋʋm kãngã la tʋʋm kãngã pa zemsi yaa wa gɩdgame wala ned na yel bõ tɩ gɩdgame ad fo kell a continue bala n tar yũud bala n tar gogem bala. Donc wakat kãngã beela fo tɩ gɩdgame fo kelle la tɩ basɛ ned kaane la fo kell n tar yũud bala. Donc wakat kãngã kareng pa leb n be ne foo kɔ la non yẽ pa lebg yaa bõe kareng be ne lirtifai jahala bale b tẽega foo fo sẽn pa mi wã yaa tɩ b tẽe foo wã. Donc wakat kãnga kareng pa leb n be ne foo ye ãnema wa israrihi ala irtikabi lmasiya bal neda kell n duumame n na n tʋm sã ne wala wẽn-kɩɩsgã mosã bada marifati fo sẽn bãnga loogr poore ne wala neda sẽn tẽe foo wã tɩ yaa a bilgr buud sãn na n ges yaa wala fo n be no-loeer pʋgẽ, fo n be no-loeer pʋgẽ wã tɩ fa yĩme fo yĩma n dɩ foomã n sɩng yũuga a tɩ kell n pĩig fo fo ka loe nong la fo sẽn tẽe woto b tẽe fo wota bʋg roog kɔ roogdame n dɛgelga la ãmba b sã n tẽe foo bala a tɩ ad yaa la sɩd wa la fo kell n tar yũug bala. Donc sã kãng mosã wã a lebga pʋtoogo tõmam tɩ b sẽn tẽe foog bala la fo n tar roogr bal n dɛgd kɔ. Donc wakat kãnga la be tɩ fo tɩ n kell n continue ne f no-loeerã tɩ n kell n continue ne f no-loeer ne wala sẽn yaa yĩmbã la b sã n tẽe foog wã tɩ fo kell tɩ yaa sɩd wa la mam n maan la fo roogdame n maan fo roogdame n dɛgelga naam. Bilgr buud me yaa wa fo sẽn na yaa zɩt ne bũmbu tɩ b tẽe foogã buuda b n tẽe foogã yaa yeel foo tɩ bõn-kãngã gɩdgame wã fo sõm n tara basga ãmba fo sãn kell n kɩɩs n duum n kẽnge donc zɩɩlmã zẽk n basame karem pa leb n be ne foo ye izan fa yastawjibu liqam donc sɩbgra lebga tɩlay wa yuqamu alayhi lhad sõmma me n boa sẽn wakat kãnga. Wa iza tanawala min alsharabi la ãmba sã n zika mosã wã tɩ neda wa n tʋg yũu goeer yũudi ma mukhtalafun fi qawlihi khamra tɩ wala yɛlla bõn-kãngã woto wã a yaa bũmb sẽn yaa rãam bɩ bɩ a bũmb sẽn yaa rãam. Donc nebã bõ b na tara yõk taab wala bũmba meng buudo baina alfuqaha sã n zik tɩ bũmba menga wala yaa woto wã est ce que yã yaa rãam bɩ pa rãam bõ tõnd na tar sik ne tʋʋmda wala nebã buud nan pa tʋrg n wa n tabende. Tɩ koeesgã be ne wala yaa rãam ne a pa rãame bao na yaa bõe na yaa yõ-saab n be a pʋgẽ. La lebe d wakat kãnga tɩ neda sã n yũ bũmba tɩ yaa yõ-saab n be a sẽn yũ wã pʋgẽ wã, la yuqamu alayhi lhad, b ka tõe n tik yã wã be n maan wãna n yika sar-pʋga. Yãmb me la sẽn mi tɩ wala rũndã rũndã wotone wã bõe yũudbã yaa sõor kõn bãng sore tɩ nebã mengã nan pa tʋlg n mi bũmba menga bʋʋdã menga a yaa rãam ne a pa rãam pa woto bɩ. La tõnd sã n dat n bãng rẽnda, b tõe n dɩka bũmba n kẽng la bõra taoore n tog n maan wãna maan vaysa kɔa wala bõe yũudbã sẽn yaa ka tɛka wã. B sã n kẽng la bõra taoore n tog n maan vaysa yaa b na n maan wãna yõs taabã na n saam wã maa pĩndame bãmb la bʋra taoor yaa bõe yaga ne wala ned sẽn na n tʋm tʋʋmdã tɩ bũmba loe neda zugu wala neda sã n yũ bũmb tɩ b rat n bãng yalla a yũud n suudame bɩ a pa suud yaa ne ning sẽn yũ wã wala b na n sok wa fo alhaala ya wãna wãna a tɩ yel way ya wã ye wa mam yũ yã wã yaa bagb menga. Donc sã kãngã mosa tɩ b a ya wã ye n vẽenem waame bãmb la bʋra taoor la rũndã rũndã wã ye ya kell n yãk wã tʋg n ninga sĩn n bala n kell n yis résultat wã n kõ foo pa woto bɩ. Donc lebga faa faa bal kɔ naam la kazalika aidan sã n zĩ tɩ bũmba b na be yõs taabã pʋgẽ ne wala yaa rãam ne a pa rãam donc pa tõe n tik renda a yik neda sẽn ye bala yõs taab n na be be lianna al-ikhtilafa shubha bal yõs taabã mosã wã na yaa yel-gẽd sẽn be a pʋgẽ walhududu tudra'u bi shubhat ral b zẽkda sari wa yikri n bas neda tɩ alhaala sã wã yaa yel-gẽd sẽn be b yel kɔ. وكذلك لا يقام الحد من تناول النيء من ماء الإنب. وبربر بودو وكنا يك ولا نتسلي ne wala ned sẽn na wã maanona tʋg n dɩk wala sib koom n na yaa wala bõe sib koom sẽn na wẽk paalem kɔ iza gala wastadda wa qazafa zabd wa bilgd buudo mikrame tɩ koom ninga a tẽeme n maan wãna wala puur a tẽeme n dog puudu tɩ puur maneg yika zugẽ wã mosã wã leb n paas mosã wã yãmb tẽeme n tẽ n sãntd wala gu sã yaa de wala koomã pʋgẽ bala wala wotone wã maa bũmba koomã meng rɛgame maan bor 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 wa bilgd buudu wala wakat ninga wala bisap sã maan n tẽeme n leb maa bĩsmã sã n gũsi wakat ninga pa mi lagmã wã ma a maan bor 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 pa wotone n teedame tɩ neb sãnd segl n mi a bolla wala alhaal kãngã tɩ bõe yũudã sã leb wotone naam la ra yeel mosã wã sã n zik tɩ yaa bõe na yaa wum na yaa paalem na yaa paalem kɔ kʋm yaa bɩ la yetɩ wala wakat ninga neda sã utilisa a wakat kãnga la yuqamu alayhi maada alhad naam allazi ajmaa alfuqaha wala tahrimihi iza kana jahilan bitahrim la r wilgdame mosã wã tɩ sã n zikame tɩ bõe yũudi wã neda wa n yũu bõe yũudi sẽn maan wãna sẽn yũud n sũur tɩ yaa rãamã mosã wã la neda yaa zɩta a pa mi a bʋʋda ye la wakat kãnga moẽmb wa n tʋg n yeelame tɩ la baa tɩ bũmba yaa haram baa yaa bũmba yaa haram la neda sẽn kʋd yaa zɩta a pa mi ye wala yaa haram kɔ donc wala wakat kãnga n kaunihi bidar al harb bõ wa bilgd buudo neda sã tʋg n be zĩigẽ tɩ yaa zabr zĩigẽ kɔ bidar al harb aw qaribi ahlin bil islam ma neda yaa ne tuub paala nananda t'a pa mi wala buud rãmbã sãnd nanan kɔ donc la be tɩ wala wakat kãngã mosã wã pa na yika sar ye lianna jahlahu yutabaru udra bala neda sẽn pa mi wã yaa zɩta yaa padem kɔ min al azar al musqitati lil had tɩ yaa pademga sẽn lubd sã ne wala sar wa yikri kʋma yaa bɩ naam yãmb na sẽn mi tɩ yã wã be fɩg moog baag pʋgẽ wala neda sẽn na yaa ned sẽn na kẽ wala lislaamã pʋgẽ me yaa wala tuub paagã rãmba rãnd la tẽ n tʋma tʋʋmdame ninga la a nan pa tar wala bõe yel-kãensã vẽenem nanande donc wala wakat kãnga bon tɩ yeelame tɩ neda sẽn na yaa tuub paalg nananda n pa mi a buudã il faut pa tɩ b reng n wilga kɔa donc tɩ be tɩ pa tɩ n tiki ne wala sẽn yaa zɩta n na bʋa seri kɔa kʋma yaa bɩ donc yaa rẽ kɩt wã tɩ b wala neda sãn na yaa wala bõe sẽn na kɩ lislaangã zab pʋgẽ na yaa bũmb wakat n na pɛ kɔ kʋma yaa bɩ bikhilafi man kana muqiman bi dar lislam wa bilgd buudo yẽ me buudame leb n yõsgre wala ned sẽn na n maana ned n na n be wala lislaam tẽnga. Wala neda bee l'islam tẽnga وليس قريب عهد بالدخول. Neb n pa ned me sẽn na kẽ lislaangã paalem ye في الإسلام. Wakat kãnga neda a sãn be wala lislaam tẽnga la neda me wã pa ned sẽn yaa tuub paalga ye bal yaa ned sẽn sɩng n kẽ lislaamã pʋgẽ n kaoose wakat kãnga neda sã wa tʋg n tʋm bũmb sẽn gɩdg fãa yelle b yikda la sẽn kɔ wala bilg yʋʋra yũuraamã naam ولا يعذر بجهله. B pa tɩ n yet neda a pa mi ãa bala a sɩng n kẽ lislaamã sẽn kaoose a leb n bee lislaam tẽnga fo ra bee yɛɛne tɩ yel-kãensa b yɛta yaa hara fo ra bee yɛ donc wakat kãnga barem pa be ne wala nin-kãngã soab ye tɩ ma yaa be لأن هذا مما علم من الدين بالضرورة. Bala yel-kãensã a yaa bũmb sẽn yaa tɩla tɩ lislaam wa lislaam fãa gɩ sõm n bãnga bale wala fo sãn kẽ lislaamã tɩ fo be t'a zagd be n ta wala yʋʋm 40 maa yʋʋm 60 t'a zagd be lislaamã pʋgẽ t'a fo moa ay wallahi yel-kãngã buudame pa beɛ ye donc sã kãngã la fo nengã pa pagẽ kɔ bale fo meng n pa baood na n bãng fo yaa ned sẽn yaa koɛɛga a bilgd buudã wala tɩ rũndã rũndã neb sãn na sẽn be koɛɛgrã pʋgẽ nem n be lislaangã zak pʋga n sɩng n be be yʋʋm 65 sõng n be be yʋʋm 40 tɩ wallahi dĩinã yɛl sãnda tõnd sẽn dɩka t'a ya yel fa wa n pa mea ye n maan wãna n pa mii wa o toore me rẽ la n dagl la gom-kaane tɩ roo wa wala nina sãn magda tɩ f sã n sẽeya tɩ la tɩ tʋg n zẽk sã n see tɩ la tɩ f ta zẽk kɔ ned yã n sẽ bala a koom la yõkd kɔ woto bɩ la neb n be tɩ bãmb sã n see magdame tɩ yaa tɩ la tɩ f tʋg n zẽk koom kɔ bon wala yã n yaa bõe yaa neda sẽn pa mi kɔ a sã fo pa ne wa bilgd buudu ned n na n be wala lislaangã zak pʋgẽ tɩ subhanallah pa tɩ yeele subhanallah subhanallah bõ yã fãa gila rũndã bala yẽ pa rat n bãnga yel-kãensã yaa bõn bal kɔ kʋma yaa be yel-kãensã wa bilgd buudu ned me sẽn na n be wala lislaangã zak pʋgẽ yʋʋm 65 yʋʋm 40 yetɩ pa mi alhamdi bon est ce que yaa koɛɛgr bɩ pa koɛɛgre kʋma yaa wala yel-kãensã fãa yilla la zĩn-kãensã rãmba sẽn pa kõt padg abadan yẽ alkiyam daare fo pa tɩ n yet wallahi ay n pa mi ye sã n zikame tɩ ya wala neda la tuuba n pa yẽ rabeoog koɛɛde a yẽnda la yaa ned sẽn na kẽ wala lislaangã zak pʋgẽ bala kʋma yaa bɩ donc yɛl n be lislaangã pʋgẽ tɩ yaa tɩla tɩ lislaam wa lislaam fãa gɩ sõm n maan wãna lislaam sõm n bãnga lame kɔa yaa rẽ n kɩt mosã wã tɩ hakɩɩk n pʋgẽ tõnd la lislaamã yaa tɩla tɩ tõnd sõm n yik n bãng tõnd dĩinã yɛla yẽnda menga ligem meng pʋrẽ pa be beene koe la yãmb na n yã tɩ bõ sẽn da loogẽ b ra mi n maanda neb sãnda tɛs n kẽngr wala zĩig sãnda sʋkr wala bõe islaangã zeng raado limaangã zeng raadã tɩ wallahi ya sã n laag ya bas tɩ wa ya wẽna gũud bal tɩ yaa zu-raɛg meng kɔ tɩ nina tɩ yet way mam loga lislaangã pʋgẽ fo loga lislaangã pʋgẽ fo mi yã wẽnde menga donc ba ne bɩ donc rẽ kɩte tɩ tõnd sõmame a sɩd yik n bãng sã ne wala Wẽnnaam dĩinã yɛl kɔ naam sã n yaa woto mosã wã yetɩ عدم اشتراط الحرية والإسلام في إقامة الحد. Bon yã wã me leb yaa bõe na n kell n baasa nugta kãngã wa bilgd buudu est ce que wala b sã n na yik wala ned saria yaa tɩ la tɩ neda yaa ned sẽn yaa burkin ned bɩ wala neda pa yam kɔ yaa tɩ la bɩ wala a zem t'a yaa yambo a yaa ned sã yaa bõe burkin ned wo bɩ fãa yikda sari bɩ sukã n bala tɩ neda sã yamba pa yikda sari ma yaa be donc la b yeel mosã wã والحرية wala ninga wala neda yaa bõe a yaa burkina والإسلام ليس شرطا في إقامة الحد. هذا دبي أيا الإسلام أبي أبا أيا burkin nedo ni pa condition quoi ti ne rawele ti sed wali yikna il faut pas te de l'islam lebe ya burkina wala ne da kayam quoi donc ya il pas condition quoi da pa charte da fal abdu ya iban sati yamba إذا شرب الخمر yam sẽn yũna yu'aqab. B yikda la seri kɔ buudã la seri pa tʋ tɩ wala nebã a tɩ yã le ya yamba ba sẽn yaa tɩ yaa lala la baa tɩ yaa yamba b yikda la seri. نعم، لأنه مخاطب بالتكاليف بل أبروغ الغيب لم لم ما سري وهم قوما فازوي مزو ولا بي كوسو نلويرو ولا بينغا هيجيم دا بوم فا الإسلام هو اليمين زوي دبل التي أمر الله بها ونهى عنها. وين حسال هذا وليامبا وين هيجي رمز وليامبا إلا في بعض التكاليف. سامبا ولا يرسل وين سندور ولا يمسا لن يرسل التي يشق عليه القيام بها. ولا يرسل هي يا تو كيامته وانت إلى لانشغاله بأمر سيده. بل يرسل به كياما occupé la be yesu sabatu ha ni wala bo wa bi ni budu مثل صلاة الجمعة جمعة كوسا والجماعة. بل بيم تيندا روكم بها يamba بل يندا بروكم على بي بل يام azuso batuma yinga bal yipa so amenge yipa so amenge yinga to haya juma kusa patila ile yamba asa kusa tara yelsom la ama san pawa yel pa bele ko ni wala yi ya yamba pa so amenga ye yinga ma la zaman kus la zaman kus ne apatila ile yamba ko ma yabe na bal yibe azuso ba so wolum ko na والله سبحانه أمر باجتناب الخمر. بل وين لم يتهاي ولا يمسان رامو كسربا بل وين نام سالغمي تبزو إنسانا وين دال أنتانك تسال كان مهم زوين زوجا دون بوري. وهذا الأمر موجه إلى الحر والعبد. سال كان مهتيس يامبا لا نرمي هي بوركينا وبعدين ولا يشق عليه اجتنابها. دون لكن بهم بيونا ما يا كم هي تولي أمبا أدري ويلحقه من ضررها ما يلحق الحر. يونا متي ولا وين هينغا لا نغني مسلم بام يامبا يا بام ده بيني مه هي بوركينا بام يكو ما بي وليس سمتا يعني من فرق بينهما. دون ولا بيني وي ياما بوركينا وي إلا في العقوبة يا بينغا سيمبولا بينغا سيبغرا زيغو وكو سيبغرا زيغي لا نري بوركينا لا يامبا سيبغرا زيغو وين غير بيبي بل سانسي كمي تي ولا ما نبي ولا كاس أو محمد ولا بي يري يا بوركينا دا ولا قبغا يري كدا بوسوكا ما بي نعم يعني كده بيربينغا فإن عقوبة العبد على النصف يا بي بوسوك لا ما سيبغرا يلا على عقوبة أو من عقوبة الحر يعني ولا يري بوركين سيبغرا فيكون حده 20 سالك تيبينا سي دون يامب سن نام هابي يبيسي يعني جلدة أو 40 ما سالك تيبيني ما يامب يبيسنا سي وما حسب الخلاف في تقدير العقوبة يعني ولا يمدع ليا يعني ولا نفسنورا سنة يكسلوا تسحاب سكويسا لقم يا كويسا يجي ولا سنة يلي تي بونو سيدنا عمر دم وقتوا منتقى أسحاب ولا بينيوا يوم تنبي أما عليه الصلاة والسلام وقتوا يسيدنا أبو بكر وقتوا بيناس فدون بي دال ناجسا سالك تي بيناس ربنا ما يامني من نايبسي سالك تي بينيوا يامني من نايبسي بيناس رانيا وتوري تي لا كن كان ولا سكان ما تي قوم لا كيتم باساي قوم لا باساو ما هوا ني ولا ليرا بين توا لا تي كوتوري اللي كوسونا نقول نقول هو واتني تي تو ولا كو كان ني كو تو تي يا بورا مسي يا بوغي الاسلام من بان ولا يكاي سفاني توري وانا انا فاجي سياسو ولا سونغرو ثم ولا سلوى هنسا وانا غنا زمان بانو na zabara manu na kaube baraba na kaube baraba to wannan tuna rik me ngara mo yin le basa to wannan tuna stack sabab sun sai to. D ne fãa wa tɩ wẽng Burkina Faso wẽna lebsa a wẽngã wẽna ra fãa tõogo wẽna kao rãmba raba. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.